jest epoka wyznaczona przez lata 1873-1945, a więc epoka bardzo różna, to znaczy od złotych lat arystokracji angielskiej czy pruskiej, przez koniec La Belle Époque, zamach Gawryła Principa w Sarajewie w 14 roku, po upadek tego świata i abdykację cesarzy, aż po 43 rok, czyli śmierć Daisy, 45 koniec wojny, czyli czasy, kiedy w ogóle ten świat arystokracji się już nie liczył. Skrzynka! Maciej, Maciej, dawaj. 300 kostumów jest w filmie. 3 grupy rekonstrukcyjne to jest kilkadziesiąt osób, wyposażone w świetne mundury, broń, pojazdy, łączność. Wszystko musi być bardzo wierne i zgodne z epoką. Bardzo dbamy o szczegóły w tym filmie. Oprócz tego mamy ponad 150 statystów z Wałbrzycha i z Wrocławia i z okolic Wałbrzycha, którzy biorą w tym filmie udział. Przy takim dużym dokumencie jak ten o Daisy, który ma 60 minut circa, jest fabularyzowany i są tłumy statystów, i są różne sytuacje i tak dalej, trzeba być elastycznym. Nie ma tak, że napiszesz sobie jakąś rzecz i ona musi być sztywna. Nagle się okazuje, że jest ktoś, kto jest bardziej do kogoś podobny, że się pojawia jakaś sytuacja, że pojawia się ktoś, kto mówi, ale to nie było tak, tylko inaczej, trzeba to zmienić. Także trzeba modernizować cały czas. Jesteśmy też tutaj aktorami amatorami. Stąd na przykład jestem w tej chwili w mundurze pułkownika SS, a na przykład Marcin Bratkę będzie grał oficera NKWD w innej scenie filmu. W tym filmie wymyśliłem sobie taką rzecz, nie wiem, czy ona jest szczęśliwa, czy nie, że oprócz postaci realnych, które były, czyli Daisy, czyli Miss Dorothy Crowther, czyli Dolly, jej opiekunka, po angielsku companion, czy Jan Henryk I, czy Jan Henryk II, nieważne, są też postacie trzeciego, czwartego, piątego planu, które są w ogóle wymyślone po to, żeby jak gdyby złapać ten zapach fabuły, prawda? W ten sposób, tak sobie myślę. Są tam Rosjanie, są Niemcy i tak dalej. To wszystko się przeplata jakoś i myślę, że tworzy jakąś tam w miarę spójną całość. W filmie o niezwykłej kobiecie gram postać Dolly, to znaczy Doroty Crowther, która jest opiekunką, powiernicą, przyjaciółką tak naprawdę Daisy. Obie panie się bardzo lubią, bardzo siebie chyba nawzajem potrzebują. Myślę, że pomysł reżysera, żeby powiększyć moją postać o narrację, jest bardzo dobrym pomysłem, bo w ten sposób jesteśmy w stanie zobaczyć większy przedział życia Daisy. I jestem też postacią w tej części fabularnej, to znaczy postacią, która ma pewne mikroscenki z księżną. Daisy jest grana przez kilka pań.
w różnym wieku. Zetknęłam się z kilkoma i ze wszystkimi bardzo dobrze mi się pracowało. Oczywiście jest to dosyć trudne zadanie, kiedy jest się jedynym zawodowym aktorem w takim filmie, bo trzeba troszeczkę tej odpowiedzialności wziąć na siebie, ale myślę, że to się udało. Panie były naprawdę skupione, wiedziały dużo o tej postaci, czytały książki o niej. W filmie gram rolę młodej Daisy w wieku mniej więcej od 16 do 38 lat. Najtrudniejszą sceną był dla mnie pościg w Indiach. Młoda Daisy udaje się w podróż ze swoim świeżym mężem. On udaje się na polowanie, natomiast zostawia ją Maharadży. Maharadża jest w niej święcie zakochany. No i zobaczyłam ciemnego, niskiego faceta pierwszy raz w życiu. Okazało się, że przez kilka sekund muszę pokazać, że jestem zakochana i zafascynowana. Ubrali mi wrotki. Nigdy w życiu wcześniej na nich nie jeździłam. Okazało się, że muszę wyjechać z jakiegoś zakrętu, rzucić się w objęcia temu obcemu mężczyźnie i jeszcze się dziko uśmiechać. Coś strasznego. Ćwiczyliśmy do upadłego przez 2 godziny. Nie pamiętam, ile było dubli. Dużo. W końcu usłyszałam radosne: mamy to. Wieczorem wykąpiemy się w Gangesie. Z pianką. Tak, będzie cudownie, a potem będziemy jeździć na słoniu. Słuchajcie, dobra, powtórzmy. Ale fajne było. Fajne było! Kiedy już poradziłam sobie z Maharadżą i myślałam, że wszystkie upadki i niebezpieczne sceny mam za sobą. I nagle jeszcze muszę przewrócić się z kilkunastoma książkami. Koszmar. Okazało się oczywiście, że nie umiem padać. Poza tym trzeba to zrobić w jakiś super sposób. Pupą w lewo, biustem w prawo. Jeden wielki galimatias jak dla mnie. No i po kolejnych 12 upadkach, rozrzucaniu książek i krzyczeniu na służącą, w końcu udało mi się. Bardzo mocno utkwiły mi w pamięci 2 nagrywane sceny, ale chyba najbardziej ta ostatnia, w której idę na rozstrzelanie i z takim prostym pytaniem, dlaczego się rozstajemy z postacią Dolly. Myślę, że to zostanie we mnie naprawdę na długo, bo rzadko się widzi przed sobą ludzi z bronią, którzy za chwilę nas mają zabić. Cała logistyka tego planu to jest potężne zaplecze, którego w ogóle nie widać ani na planie, ani tym bardziej później w filmie. To jest 30-osobowa ekipa filmowa. To są 4 samochody sprzętu.
2 profesjonalne kamery, całe oprzyrządowanie, filmowe ramy kamerowe, które ma 10 metrów długości. To jest oprócz ekipy filmowej jeszcze kilkanaście osób na planie, które zajmują się logistyką, podpisywaniem umów, noclegami, wyżywieniem. I tak codziennie, a zdjęcia do filmu Daisy w sumie trwają 3 tygodnie. Od kilku lat, mniej więcej od 8, specjalizuję się w tak zwanym dokumencie historycznym. Jestem szczęśliwy, kiedy mogę go inscenizować. Ale ponieważ interesuję się historią, to wiem, że jest bardzo łatwo zniszczyć, skopać taki temat. Pamiętam taki casting w Wałbrzychu, kiedy przyszła młoda dama i była absolwentką jakiejś tam olimpiady historycznej i tak dalej. I myśmy ją zapytali, kiedy Niemcy wkroczyli do Wałbrzycha i do Książa. A ona mówi tak, w 1941? Otóż taka jest znajomość historii wśród młodych ludzi. Jak mówi mój przyjaciel, historyk z Uniwersytetu Wrocławskiego, pan Grzegorz, profesor Grzegorz Strauchold, młodzi ludzie nie odróżniają chrztu Polski w 1966 roku od powstania Solidarności. I cała zabawa polega na tym, żeby tak im podać tę historię, nie jak nudna pani na lekcji, tylko w taki sposób, żeby ich to przyciągnęło, zafascynowało po prostu. I to jest ogromnie trudna rzecz, którą bardzo łatwo zepsuć po prostu. Exactly what I meant by that. What I meant was that's very heavy. I'm a scientist of sound, mathematically putting it down, and aren't we all standing on the verge of getting it on? Here in Vancouver by the sea, to review the Wankers' latest album for the first time on live, that is, very live radio. A review of an album while it's actually spinning on your very own turntable. W tej pracy jest dla mnie najbardziej ciekawe to, że mimo, że można przygotować wszystko idealnie, to i tak będą przypadki. Te przypadki są najbardziej cudowne.